Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Gari registration plate mazangla kathao khayor mamayāmara jihaira. Meiteina ST status kapo chi mamikhavai khangakao Union Tribal Affairs Minister li vāshunghaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipur li registration plate mazangla gari mazat mayorpaimara jihaira. Transport Department na chizi khami kashokli Motor Vehicle Act 1988 Amendment wui athishurda temporary maningakha permanent high security registration plate mazangla khipākha gari mathaozatpaimana. Transport Director Dr. Nivedita Lairenlakpam na achahon thang notification kashokli Motor Vehicle Amendment Act 2019 wui Section 41(6) wui athishurda gari khayornao dealers bingnala high security registration plate mazangla khalo chili gari kathar mamisangpaimara jihaira. Kala trade certificate makazang dealers bing temporary maningakha permanent registration mazangla gari mayorpaimara jihaira. Dealer kachikathāna ain chi mashurla zatsāakha Motor Vehicle Amendment Act 2019 wui azingli dandi mipaiya. Gari mapunala registration masāakha chiwui fine leira. HSRP la temporary registration number makāla kazat chungna haoda law and order kashurli kahap leingasak haowa da maram chi chekchinlāk eina yangsangmikhavai kaso haira. Meiteinaobingwui vang ST status kapo lungsang mamanda tribal naobingwui mashun ngākmikhavai All Tribal Students Union Manipur, ATSUM na khangakao Union Tribal Affairs Minister Arjun Munda li vāshunghaira. Achahon thang New Delhi li ATSUM na Tribal Affairs Minister li kasamphangda Meiteinaobingli khiwuivang ST status mamiranma khala kaji maram thuklāk eina khararchan kasāda tribal naobingna ningkharikda khalei kapai chitheihaira. ATSUM Team President Paotinthang Lupheng eina General Secretary SR Andrea na thānda Union Minister of Tribal Affairs Arjun Munda li kasam kaphang chi Minister china ningkachāng eina nganāmida ning makashak khavai hānga jiya. Constitutional maram ngasāakha tuitak makhuiranglakha mathālāk eina mayar yangfuki kajina da Union Tribal Affairs Minister na hānga jiya. Maram chiwui vang ATSUM na memorandum la misanga. Memorandum chili ATSUM na kahāng, Meiteinaobingwui vang ST category poda khalei chi lungsan meikhar haira, tampakwui legislators tarākha Rajya Sabha MP zangda phongshir demand chili kakatom chitheihaira. Meitei communities hiva mangā vāmeikhar kahai community na, zingkum thingkhani kakā mirin yei leikahai, wungnaopam machatla rākahai cultural advancement leikhamei, Meitei tuila Indian Constitution wui 8th Schedule li machutmi kahai kala zingkum tarākha urban civilization leida 1762 AD eina 1826 AD li British international treaties lila sharuk khuikahai, la academic advancement leida literacy rate chuilāk kahai yurna da ATSUM na kapisanga. Meiteinaobingna technology, medical, engineering, sports kala UPSC civil services li mathāshun eina zatda khalei chinala athumwui mangā vākhamei advancement chitheiya da ATSUM na hānga. State government services li Manipur ST wui vang 31% reservation leidalei, kala advanced Meitei community li ST na da machutmihaiakha aruihon leida khalei ST seat saikora Meiteinaobingna khuihaoki kajina da ATSUM na ningkakharik phongshoka. Meiteinaobing SC kala OBC categories wui reservation la khuida leilaga ST category li zangphalungra kaji hiva kaphung tribal naobingwui benefits khuika da kasālākna da tribal katamnao long china hānghaira. Ningphum makhamathā eina semkashok SDDCM na ST status demand sāda khalei chi ATSUM hina Manipur tribal katamnaobingwui longrei sāda maram hili yangsangmiranda pheikar kakhuina da memorandum chili hāngsanga. Table Tennis Asian Cup li Indian shanaowui vang khare sāda Delhi wui Manika Batra na medal samphanghaira. Thotchanli khare sāda Batra li PM Modi nala congratulate sāhaira. Bangkok, Thailand li khangareo ITTF ATTU Asian Cup tournament li Batra na bronze medal samphanga. Ngahān chili Maika Batra na world number 6 kala Asian champion kathumshida khuikahaiva Hina Hayata li 4-2 eina khayui samphanga. Hangphangāda kakathuma International Film Festival of India, IFFI li North East India wui film bing promote kasā Manipur na thānda vāzanghaira. Manipuri cinema wui Golden Jubilee machut sāda Asia wui rammeikap kaji film festival IFFI 53 li Indian Panorama wui azingli Manipur State Film Development Society na kapangkakhui feature film phangā, non-feature films phangā chitheikida leidalei. 1972 kum Khaying tarik 9 thang Matamki Manipur kaho Manipuri feature film khare shokta kum kachida zimiksho chi Manipuri cinema haokaphok zimiksho sāda mayonrāhaira. Matamki Manipur chi Deb Kumar Bose na direct sāya. IFFI chili Padma Shri Award samphangkahaiya director Aribam Shyam Sharma kala Ratan Thiyam na direct kasā feature film Ishano non-feature film section wuili The Man of Theatre zangda yaruina Manipur wui eina kashok khararchan yangkakhui samphangra. Manipuri film haokaphokli kazangbing Aribam Shyam Sharma, Oken Amakcham, Nirmala Chanu, Barun Thokchom, Romi Meitei athumla Manipuri cinema zingkum 50 kakashung khamayon IFFI 53rd edition kazip chili vāzangra. Film phanit chi Goa li rungmidalei. North East wui vang waterway semkhui kapai apong saikora centre na phāshok khavai sādaleida Union Minister Sarbananda Sonowal na hānga. Ngalei shongfa mang eina maningla tara shongfa phākakhui hina North Eastern pamli horkhamei lansinrin khuirāmira da Sonowal na hānga. Maram hi Assam Barak Valley wui Waterways Project review sāda Union Minister of Ports, Shipping and Waterways na kahāng, North East India hi shanglāk kahai pamna, kala ithumwuili khalei hi okathuili vāshung ngasakki kachina, ithumwui otyur okathuili vāshung ngasak khavai kasāli Inland Waterways na apong khamathāva khuirāmidalei chiya. Kathara India wui hakkasang khararchanli North East na ot ngarut kahaka khui khavai leidalei, kala chili waterways hina ithumwui leinganongli khamataiya sharuk khui kapai leiya da Sonowal na hānga. North East pamli Inland Waterways Authority of India na khuikaka projects bingwui ot mangā kashok kazang Sonowal na review sāhaira. Achāwui eina semrāda rākahai Manipur Western Gate arui eina tangda masemkupla leidalei. Nongshaba Sanathong dala hoda ngavei chi Jiribam District li 2021 Ngaphei tarik 23 thang Chief Minister na tharkat khami kahaina. Kha arui eina tangda gate chiwui roofing makupranga chiya. Manipur Western Gate chi state wui zingtun meikap kaji tharipam Assam wui Cachar District li khangasun pamli semhaidalei. Kongwui GI sheet mathāda masangmada, tāzangakha azing shongfa kazat yaruili sāzapailāk eina leidalei da hānga. Ithumna theipai, Nongshaba Sanathong Manipur zingtun ngavei chi semkhavai da 1999 kum atam chiwui Chief Minister Wahengbam Nipamacha na foundation stone shunmihai kasāna. State kachida illegal migrants shākha phāshokda deport sākhavai Union Home Minister na kaso haira. Achahon thang Amit Shah na state saikorawui Subsidiary Intelligence Bureaus, SIB bingli ngasopamda illegal migrants crackdown sāvākhavai maram ngasan haira. Migrants bingwui documents check sā, tukhuilaga sāpaiakha deport sāhaolu da chizumi haira da The Hindu wui pao samphanga. Document mathāda masingla India li zatda khalei ayarwui mibingli illegal migrants maningakha infiltrators na da khuida border states li demographic khangachei rāda khalei chi khamataiya internal security challenges sāda khuida lei chiya. 2018 kum Shah na hānghai kasā National Democratic Alliance sorkarna voters list wui eina yanglaga infiltrators machut khuiphok kahaina. La 2019 kum Assam li National Register of Citizens wui eina mi 1.9 million kada chithā kahai shokhaira, kala aruila ngalei hili infiltrators phākashok exercise sāvāfura da hānghaira chiya. State kachida infiltrators shākharip tukhuida deport sālu da Union Home Minister Amit Shah na top intelligence officials bingli chizumi kahai chi Uttar Pradesh eina Bihar wui border districts li Muslim mashing chungkasanga khamataiya maram sāda khalei thai da pao china hānga. Khongnai ngaleina undocumented migrants accept masāla targeted crackdown chi sāvāshung khavai kaso haira da hānga. Oriental College Gate wui eina New Keithelmanbi vākashung National Highway 37 shongfa kasem tapna haowa da ot kasābingli MLAs bing ningyāng maungthura. Minister Sapam Ranjan eina Patsoi MLA Sapam Kunjakishore Keba na thānda team akhana shongfa kasem chi vāyangda ot mashokkakā contractor bing contract eina katathaora da hāngmachin haira. NH 37, Package 1 wui azingli, two lane paved shoulders Imphal Jiribam section kasemwui right of way, ROW thakmeida sāngasak khavai maram Union Minister Road Transport and Highway Nitin Gadkari na Manipur Works Minister Govindas Konthoujam li achā kachāng kapiungaida lei. Minister Sapam Ranjan, MLA S Kunjakishore Singh, Regional Office, NHIDCL Executive Director Imphal DK Chaudhary kala engineers bing zangda site inspection vākhayang kasāna. Shongfa chiwui black topping hapta akhawui alungli kupsang khavai chizami haira. Chi makupsangakha otpam eina khuishok haora da akhamabing china contractor Avantika li hāngmachin haira. Nitin Gadkari na Manipur Works Minister Govindas Konthoujam li mikhaung chithi chili kahāng ROW pam akhawui drain semkhavai BRO na ot khuida chiwui compensation la CALA na leivabingli mikahaina. Packages thang tharukda chishatwui mang mamirang kachina, chithāda sāda ot chi kathakwui alungli kupsang khavai yangsangmilu da Gadkari na kapiunga. Lakhavak District Administration Imphal West nava eviction order kashokli ROW clearance chi meters magada matiwui vang shokmihaowa da State Administration wuili phap makatā khaleina ot mangā hapkhano haowa da NHIDCL officials na hānga. Mashichinluiki kachi plastic bottles kazipkhui khavai Bishnupurli Works kala Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthoujam na plastic bottle banks launch sāmihaira. Plastic bottle banks chi Mini Secretariat Complex li shomida plastic pollution wui vang pheikar kakhui Bishnupur District Administration li Minister Konthoujam na sokhangai phongshoka. Plastic her darai kahai china environment kala ngaleili sākazi kahaka lei, kala china sākazi chi thingna raha, sāyur vāyur la mikumowui health lila vāshunga da yarui saikorana plastic pollution suita ngasak khavai sālu da Minister Govindas na kasatsanga. Deputy Commissioner Lourembam Bikram na kahāng, Bishnupur District li plastic bottle banks thang tharuk shikha semkāmi khavai sāda lei, kala achiwui Sangai Festival mayon khavai pam Moirang Khunou lila chikathā bank chi shomira da hānga. Latluida achiwui khamataiya paobing. Gari registration plate mazangla kathao khayor mamayāmara jihaira. Meiteina ST status kapo chi mamikhavai khangakao Union Tribal Affairs Minister li vāshunghaira. Achiwui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.